Коронавирус чирӗ алхаснӑ тапхӑрпа унта кӗрешме мӗнпур майпа усӑ курнӑ. Шупашкарти травматологи, ортопеди тата эндопротезировани центрне те кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсене йышӑнакан сыватмӑшсен шутне кӗртнӗччӗ. Лару-тӑру лайӑх енне улшӑннӑ май кӗҫех центр малтанхи йӗркепех ӗҫлеме пуҫлӗ. Ҫапла пӗлтерчӗҫ тунтикунсерен правительство ҫуртӗнче иртекен ларура. Шупашкарти травматологи, ортопеди тата эндопротезировани центрӗнчен пин-пин ҫын пулӑшу кӗтет. Пирӗн тӑрӑхран кӑна мар, ытти регионта пурӑнакансем те. Ҫитес вӑхӑтра Раҫҫей Сывлӑх сыхлав министерствин йышӑнӑвӗпе центр часах малтанхи йӗркепе ӗҫлесе кайӗ. Паянхи кун кунта дезинфекци ӗҫӗсем иртеҫҫӗ, оборудованине, пӳлӗмсене хатӗрлеҫҫӗ. Сывлӑх сыхлав учрежденийӗсен хӑйсен тивӗҫне пурнӑҫланӑ чухне коронавирус чирне сарӑлма памалла марри пирки асра тытмалла. Асӑрхаттару майӗсене пурнӑҫламалла, палӑртрӗ ларура Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев.